My country people o. My people, my people. E don set. And e don happen again o. Wahala dey o. Wahala dey. Only one leg of table wey e remain. Only one leg of table wey e be say e remain wey we dey manage. Yo, yo, yo. And juju ekwensu don break am. One remaining leg of table wey we say make we manage. Yo, yo, yo don break am. My wonderful and amazing people, wahala dey for ground. Una see that post wey e be say yo, yo, yo post, e still dey cause quarrel everywhere. E still dey cause wahala everywhere. Ask me how. Una know say after the gbas gbos on the social media, the real life now go come. Na wetin some people dey fail to understand. After wey you don type gbas gbos, after wey you don go gbos gbas finish on the social media, you don comot for social media war, you don travel, you come come out outside for real life. That time, you come face the real life story. Because you no dey face am before. Now you come face the woto woto. After yo, yo, yo don write finish, my best year, my not best year, my this, my not that. After you don give woto woto to yo, to our beautiful Queen May finish. E come dey find a friend wey go support am. E dey ask, "How did I do?" Some of them dey tell am the truth, say, "Oh boy, wetin you do was wrong o." Some, too o, make we dey talk true. Dey tell am say, "Good." Those one wey dey give am bad advice, as you talk to am, good. Her own too much sef. It's good. Sometimes it's good to give it to women. Woto woto. They come dey talk like that. But e get the main koko people wey you know say e dey work with. Because e never hear wetin those ones talk. E never know how e be. E no know how they go feel. E no know how they go react. E come say make him try one person. Person wey be say, "You still dey look at my face, you still dey give me business, you still dey support. Make I just check wetin e go talk, wetin e go think inside this matter." Without calling. That one wife don already dey vex, say, "How can yo, yo, yo come talk this kind of a thing about a woman? I don't want to see you and that man. That man sef no even get respect for woman. Why he go come dey talk about a wife like that? Why he go dey do like that?" E come dey quarrel. But yo, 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 nothing dey happen o. Yo, yo, yo come carry kaya. E come dey go without invitation. Those ones get together, they dey do something. And yo, yo, yo know. Now he carry himself by himself, come go. As he reach there, Make una dey listen to me o. As e reach that place, gbagam, dem tell am say, "Yo, yo, yo." He say, "Yes. What are you doing here?" Now he say, "Ah, what kind of question be that one?" At least, dem for allow am enter house. The boy said, "No. Madam said if we see you, make we no allow you to enter house." You know wetin Yoyoyo do? You know say e no dey talk too much. E wan hear am from madam and oga eye. The guy no even expect am. He push am down and he pass. He tell am say, "Who be you to stop me for gate? Are you alright? You no know who I be?" Before that one get up, he don enter inside the house. Now, as he enter inside the house, people dey for near pool. He meet the body girl, tell am say, "Oga, you no welcome here." He start trouble. Start to dey fight, start to dey complain. Who say you no go enter here? He come see Obi Cubana. Who be you? He just dey shout. Gbas gbos start. Then the attention of the argument wey dey raise the voice. Na Obi Cubana with the wife hear. Na there they take run come and say, "Ah, what is going on here?" Na make dem come come out. Now Obi Cubana say, "Oga, ah, wetin you dey do here? You no even tell me say you dey come." He say, "Yes, him dey pass. He no plan to enter. Na he come." The man tell am say, "Really?" He said, "Yes." He said, "For now, all tension is high. Me, I no want you now. Please excuse us. Because the people wey dey my house now, if they see you, it's going to be gbas gbos." Now you come say, he no understand wetin the guy mean. Now the guy tell am say, "You are very smart man. Of course, you understand wetin I mean." You say no, you no understand. Now, as they dey talk, him wife come say, "No, no, no, yo, I no want you here. You wey go dey insult your wife for social media. How can you do that to your own wife? Why will you do that? It's not good. That is not fair. That is not this." He just dey talk. Him wife just dey talk. Juju Ekwensu dey for car o. As he hear the voice, na so she take run come. Say, "Eh!" He say, "Make the woman stop am. How he go dey talk to you like that for both?" My people, they say na there gbas gbos take start. Now Obi Cubana come say, "No, I had enough. So you brought Juju Ekwensu to come and fight my wife in my house." He said, "No." Now Juju Ekwensu say, "No, why your wife go dey insult you?" Because he curse me. Me, he curse me. Me no be woman, be person no fit curse am. Now he come say, "What kind of a woman are you? How you go allow this man go dey curse this man for so?" They say fight burst o. Na there the woman say, "Oya, make una bounce them out." No be bouncer. Take them, take learn how to bounce. The disgrace come o. People come hear now. They come say, "Ayo, you, Juju Ekwensu husband snatcher." Women, they say women come begin dey call her name, they disgrace am, they disgrace them. Embarrassment. Now Obi Cubana, Obi come tell her say, "You see what I tell you? I told you to suffer, go away. Say the tension is high. The thing wey you write, people never forget am. As a gentleman, I tell you. Still yet, you still come. You no dey hear word. So, na wetin you want now be this." Is that what you want? Why you dey always dey want trouble? Every time trouble, why? Na so dem come take throway dem bags dem put for outside, carry dem throway o. My people, abeg make una follow me share my video. You see this disgrace wey you and Jude Ekwensu dey find, dem go dey get am woto woto because people ready wey go dey give am to dem woto woto. Every day of their life. People wey wan give dem woto woto ready. So please share, comment and like. And I will see you guys on my next video. Thank you and God bless.